West Karbianglong District along Katukabe Suri ke thomra thongke prapho mati 3035 square kilometer along leke chujeng bat jiranta kana hok hede aphan autonomous state demand committee Karbi Students Association lapen Karbi nim soching thora song atom chelangsi kache song ponji aphan sai kedeng pon West Karbianglong pen Meghalaya hoya phuthak hamren hithi barim Samson Singh India kumlina long che song ponji lapen BJP rachari asong pen tame Hamren hithi ki mielong mass joining amai arni sivet kache dai chira job dim klong kache tang te si thek ponlong bangso kache song ponjir ni lake chiti ni phai ke thomate pini phom tier ni phansi hot ponlong Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister Rangbong Jasmet West Karbianglong kaparlo block 1 pen block 2 phuthak give and take policy pen kopi plangji pukamatha ki sungalong ASDC KSA lapen KNC atum kache song asai kedeng ponja phan chisik ponlo Bangsor ni thotsi BJP asong hin bensatame hamren hithi kimi multi utility building a thengno a hongpharla long mass joining amai kedeng laswa jok adimak long kabisi dokok lo Karbianglong along lebangke asapta Meghalaya aphan pipon thek thek lase Assam pen Meghalaya bong give and take policy phuthak ke kham khe aphansi nilitum chesong ponji pusi ningje pon penap tarike thom chiti chitlo nilitum Karbianglong Assam lapen Meghalaya along le hoy phuthak Jasmet pet Assam Chief Minister Meghalaya Chief Minister give and take a policy phuthak nilitum Karbianglong arat atum koi thek thek la sopen ajoy ni CKC can say him pen nilitum Minister lapen Assam Chief Minister lapen paratame du Karbianglong ACM Dr. Tudirama adideng Nibrandam kapajit ponje phan su DC West Karbianglong adideng pajit pondi la sela seputhak sinitum nanamak ji thailong teng pulote West Karbianglong long border ke dua PCR pen chenglok tu Mukoiram Arting Khanduli Hawang Umru Khuti Umat Nathu pen steme bangso prom lang participate dunji lasi labang solam thea phuthak nili Karbianglong rat West Karbianglong rat kan chuniri kang tungbang la helo je iritum along li ilitum phelang mangnage pon pi usilitum chirap chitut raklem pon pe pulote Karbianglong arat chatkali Karbianglong along le kangboi ketan khangyang lo lasi pini political party Congress le punon BJP le punon social organization tum le punon labang sunil tum SCK ken seven ke claim pon ka chirap pon salam thik thak kadu na support dunji aphanil tum hin pen bang putin aphan dan kulero chuning ri penglo Hamren pen Daniel hi Karbianglong live